Nasageraran nga ili, papadi. Maymaysatayo nga ili, naarian nga ili, nakonsageraran nga ili, papadi. Ibunannaktay ngarud ti naganna, idir-itay ngarud ti gloriana, ibutaktaktay ngarud kinaimbagna, wen intay amin ikanta. Agbiagka, O Cristo, nga Ari ti kappia. Agbiag ti Apo nga Ari ti langit ken daga. Ti sangalubong nga umay agruknoy ken agdayaw kenka, ta rumbeng laeng nga itannokdaka. Agbiagka, O Cristo, nga Ari ti kappia. Agbiag ti Apo nga Ari ti langit ken daga. Lubong nga umay agruknoy ken agdayaw kenka, ta rumbeng laeng nga itannokdaka. Maymaysatayo nga ili, naitannok nga ili, nakonsakraran nga ili, papadi. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Kakabsat, ita Domingo, rambakantayo ti solemnidad ni Cristo, ni Apotayo Jesu-Cristo nga Ari ti sangalubongan. Isu ti rumbeng nga agari iti panunot, puso, ken nakemtayo, kadagiti pamiliatayo, kadagiti gimgimongtayo. Agdaydayawtayo kenkuana, itedtayo kenkuana ti napudpudno a panagtalek, namnama, ken ragsak nga agserbi kadagiti tattaona. Tapno ngarud maikaritay a makiranod iti daytoy nasantoan a misterio, bigbigentayo dagiti basbasoltayo, pagbabawiantay ida, yantangay mamatitayo ti Dios manangngaasi ken managayat. Iti napakumbaba a nakem, kunatayo, Agkonfesarak iti Dios a Mannakabalin-amin, ken kadakayo met, kakabsat, ta siak nakabasolak iti panunot, sao, aramid ken liwayko. Basolko, basolko, basolko unay. Isu nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sasantos, ken kadakayo met, kakabsat, ta ikakaasidak koma iti Apotayo a Dios. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo, mangngaasika. Apo, mangngaasika. Pakawanem basbasolmi, biddut nakurkuranganmi, ket alawennakam kadi, nakalmesanna ken puspusomi. Cristo, mangngaasika. basbasolmi, biddut nakurkuranganmi, ket awennakam kadi nakalmesan nga ken puspusomi. Apo, mangngaasika. Apo, mangngaasika. Pakawanem basbasolmi, biddut nakurkuranganmi, ket awennakam kadi nakalmesan nga ken puspusomi. Nakalmesan nga ken puspusomi. Gloria iti Dios Ama, ti kangatoan. Gloria iti Dios Anak a nailangitan. Gloria ti Espiritu a nasantoan. Gloria iti Dios ti kangatoan. Kappia kadagiti amin a tattao a naimbag ti panagnaknakemda. Nailangitan nga Ama, daydayawendaka, agrukbabkam kenka, agyamankam kenka, gapu iti dayagmo a nailangitan. Gloria iti Dios Ama ti kangatoan. Gloria ti Dios Anak a nailangitan. Gloria ti Espiritu a nasantoan. Gloria iti Dios ti kangatoan. Apo Jesu-Cristo, bugbugto nga Anak, Kordero iti Dios, Anak ti Ama, punasem ti basbasol ti lubong. Kaasiannakami. Awatem toy ar-ararami. Sika situtugaw iti makannawan ti Dios Ama. Kaasiannakami. Denggem toy ar-ararami. Gloria ti Dios Ama iti kangatoan. Gloria ti Dios Anak a nailangitan. Gloria ti Espiritu a nasantoan. Gloria iti Dios. Dios ti kangatoan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. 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 Hosanna. Sika laeng iti nasantoan, sika laeng iti kangatoan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ti gloria ti Dios Ama. Amen. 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 Kumararagtayo. Mannakabalin ket agnanayon a Dios, kinayatmo a pinabaro dagiti amin a parsua iti sidong ti ay-ayatem nga Anakmo nga Ari ti sangalubongan. Ispalem kadagiti amin a parsua iti kinadakes, ket agserbi ken agdaydayawda nga agnanayon kenka. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa naadaw iti maikadua a libro ni Samuel. Napan dagiti tattao iti amin a tribu ti Israel ken David idiay Hebron ket kinunada kenkuana, "Kailian ken kadaraandakami. Bayat ti panagturay ni Saul a kas ari, sika ti mangipangpangulo iti armada ti Israel tunggal mapanda makigubat, kasta met iti panagawidda. Imbaga ti Apo kenka a sikanto ti mangipangulo kadagiti tattaona nga Israelita." Napan dagiti amin a pangulo ti Israel ken ni David ket nakitulag kadakuada iti imatang ti Apo. Insaadda ni David a kas ari ti Israel. Ti sao ti Apo. Agyamantayo iti Dios. Naragsakanak idi kinunada kaniak, "Intayo iti balay ti Apo." Naragsakanak idi kinunada kaniak, "Intayo iti balay ti Apo." Naragsakanak idi kinunada kaniak, "Intayo iti balay ti Apo." Ket ita, O Jerusalem, addakamin iti uneg dagiti ruanganmo. Naragsakanak idi kinunada kaniak, "Intayo iti balay ti Apo." Nabangon manen ti siudad ti Jerusalem a naurnos ken sangsangkamaysa. Ditoy ti umayan dagiti tribu ti Israel. Naragsakanak idi kinunada kaniak, "Intayo iti balay ti Apo." Wen, dagiti tribu ti Israel tapno agyamanda iti Apo kas naibilin kadakuada. Napasdek ditoy dagat ti trono a pangukoman ti ari kadagiti tattaona. Naragsakanak idi kinunada kaniak, "Intayo iti balay ti Apo." Ti maibasa naadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Colosas. Agyamankayo iti Ama a namagbalin kadakayo a maikari a makipagtawid iti insagana ti Dios para kadagiti tattaona iti Pagarian ti lawag. Inispalnatayo iti pannakabalin ti sipnget ket impannatayo iti pagarian ti dungdungngoenna nga Anak. Gapu kenkuana, nawayawayaantayo, napakawan dagiti basoltayo. Ni Cristo ti pudno a ladawan ti saan a makita a Dios. Isu ti inauna nga Anak. Isu ti katan-okan kadagiti amin a naparsua. Ta babaen kenkuana, pinarsua ti Dios dagiti amin nga adda idiay langit ken ditoy daga, dagiti makita ken saan a makita, agraman dagiti naespirituan a pannakabalin, trono, panagturay, kinatan-ok ken bileg. Pinarsua ti Dios ti entero a lubong babaen kenkuana ken maipaay kenkuana. Addan ni Cristo sakbay dagiti amin a banag, ket gapu kenkuana, naurnos iti lugarda. Iti pannakipagmaymaysada kenkuana, isu ti ulo ti bagi. Kayatna a sawen, ti iglesia, isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti inauna nga Anak a napagungar tapno agbalinkayo a katan-okan kadagiti amin. Ta inkeddeng ti Dios nga agtaeng iti Anak, ti naan-anay a kinadios ti Dios. Ngarud, babaen ti Anak, inkeddeng ti Dios nga isubli ti suamin kenkuana. Ket babaen ti Anakna iti krus, nagkappia ti Dios ken ti suamin ditoy daga ken sadi langit. Ti sao ti Apo. Agyamantayo iti Dios. Sapulem pay ti Pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket aminto maitedto kenka. Aleluya. Sapulem pay ti Pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket aminto maitedto kenka. Aleluya. Ti Apo adda koma kadakayo. Ti pannakaiwaragawag ti Nasantoan nga Ebanghelio kas insurat ni San Lucas. Gloria ti maipaay kenka, O Apo. Nagtaktakder sadiay sakaanan ti krus dagiti tattao nga agbuybuya ken Jesus. Ket linalais dagiti panguloen a Judio a kunkunada, "Insalakanna dagiti dadduma, isalakanna man ngarud ti bagina no isu ti Cristo, ti pinili ti Dios." Nakipaglalais met dagiti soldado. Immasidegda ken Jesus sada inyawatan iti naalsem nga arak. "Isalakanmo ta bagim no sika ti ari dagiti Judio." Pinabpabainan ti maysa kadagiti kriminal a nailansa. "Saan kadi a sika ti Cristo?" kinunana. "Isalakanmo ngarud ta bagim, ket isalakannakami met." Ngem binabalaw ti kaduana a kriminal. "Awan kadi a pulos ti panagbutengmo iti Dios?" kinunana. "Agpapadatayo amin a madusdusa. Rebbengna nga agsagabata gapu ti inaramidta, ngem awan dakes nga inaramid daytoy a tao." Kalpasanna, kinunana ken Jesus, "Laglagipennak, Jesus, inton umayka a kas ari." Kinuna ni Jesus kenkuana, "Ibagak kenka daytoy, Ita nga aldaw, makipagyankanto kaniak idiay Paraiso. Kakabsat, ti Ebanghelio ti Apo. Dayaw ti maipaay kenka, O Cristo. Naimbag a bigattayo amin, Apo. Tatta nga aldaw, Cristo Rey, Cristo Ari. Daytoy ti pagsaltekan ti liturgical year calendar tayo. Ti kalendaryo tayo ti simbaan, haan nga agpada ti kalendaryo iti sibil nga December 31 ti pagsaltekanna, January 1 mangrugi tayo. Haan nga kasdiay ti simbaan tayo. Tatta nga aldaw, isu ti pagsaltekan, pagpatinggaan ti liturgical year tayo. Inton umay a Domingo, Adbientonton. Di kad kasdiay ti cycle na, nia Adbiento, pannakayanak ni Cristo, ordinaryo a panawen, kadawyan a panawen, mapantayto diay panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Cristo. Kalpasan ti sumagmamano nga lawas manen bulbulan, mapantayo ti daytoy nga maudiananna Cristo Rey, Cristo Ari, ti maudi, ti ramrambakantayo ti yaayna a kas Ari. Kasla koma no ti kitaentayo ket kalpasan ti panagungarna, kinitanatayo umayen nga manghusga no sinno dagitay para kenkuana ken haan, no sinno dagitay maikari ken haan. Isu daytoy agsaltek tatta ti liturgical year calendar tayo. Apay nga ramrambakantayo ti Cristo Ari? Idi Sabado, rinambakantayo dita Mantanas, nagisagana dagiti kakabsattayo nga taga-Mantanas ti nagmisaantayo. Kas parokia, nagrambaktayo. Idi kalman, idiay Alilem, nagrambaktayo ti Bikarial Christ the King. Dagiti amin nga taga-bikariatotayo, dagiti agtutubotayo, napanda didiay, nagadal, nagmisa. Nalpas di kalman, inton umalem, idiay Nagbukel, parokia ti Nagbukel. Archdiocesan met daytoy, ti buo nga arkidiosesis ti Nueva Segovia, mapan idiay ti pakaaramidanna, parokia ti Nagbukel, San Jose. Apay nga ramrambakantayo a kastoy ngamin? Dagiti dadakkel nga selebrasion kasla koma Cristo Rey, ni Santo Papa, nangted iti indulhensia plenaria no agatendartayo. Isu ngarud nga adu ti mapan. Inya ti indulhensia plenaria, i-review tay manen. Ti indulhensia plenaria, plenary indulgence kunana, datayo nga tattao, kabayatan ti panagbiagtayo ditoy daga, agbasoltayo, wen agkonfesartayo, mapakawan di basoltayo, nia? Ngem inton pumusaytayo, haantay nga agtarus idiay langit. Haan met a koma nga impierno papanantayo met, di ammo ano. Adda mapan ti impierno kadatayo. Sabagay, no tarupam ket para impierno, ala ket ania ngarud, isu pakaikarianna, no tarupam ditoy lubong ket kasla agbibiag ti impierno nga awan pay iisemanna, idiaykanto a ngata. Ta ti tao nga maimpierno a ket daytay kanayon nga agaramid ti mortal sin nga nakayat nga pagbabawian, daydiay a. Ti mapan idiay, ket awan met a ngata. Ket datayo no pumusaytayon, segun ti pammatitayo, isu ngarud nga adda purgatorio. Haantayo nga agtarus adiay, malaksid no nalinteg la unay, mapaneknekan nga nalinteg ta biagmo ket agtaruska idiay, makikadua ti Dios. Ket adda purgatorio, ania ti purgatorio? Ikarotayo ti kapaut daydi, dagiti naar-aramidtayo a basol. Adda certain period of time nga ikarotayto met laeng idiay purgatorio dagiti basbasoltayo, although haantay met mabalin nga mapan idiay impierno. Haantay met nga makatarus idiay langit. Ket ti indulhensia plenaria, isu daytoy ti ibagbagana, no makaawatka ti indulhensia plenaria, makmaksayan di panagur-uraymo idiay purgatorio. Haanka nga agtarus idiay langit nga agpayso, ngem umababa nga umababa diay panagyanmo idiay purgatorio. Nangruna, kas pangarigan koma, agatendarka Christ the King, inyennag ni Santo Papa dayta. Adda indulhensia plenariana. Ket lualuem ti intension ni Santo Papa, agkonfesarka a week before or after, then umawatka ti nasanton a komunion. Maawatmo ti indulhensia plenaria. No agnobenatayo, ania dagiti nobenatayo? Nobena ti fiesta, makumpletom, agkonfesar, agkomunion. Dagitay nobena ti Christmas, isu daydiay Aguinaldo Masses, kompletuem. Dakayo met kano aguinaldo ken nakumpletom ket ti mapanunotmo ket adda kano suertek kano, haan nga ti suertem didiay a ken naisalaan, immababa didiay kuan. Ket didiay agkonfesar, agkomunion, isu didiay, makmaksayan nga makmaksayan didiay panagguraymo idiay purgatorio. Therefore, nadaruskanton nga mapan makikadua. Isu nga no ramrambakantayo, kas pangarigan no intono malem no mapankayo, wenno diay parokial, wenno diay vicarial Christ the King tayo, di umababa nga umababa. Isu ngarud ti mangpasanto kaniatayo. Isu ngarud nga dakkel a selebrasion daytoy. Dakay met nga dadduma, ala, awan latta bibbibiangyo metten. Ala, buybuyaenyo ket dagita lugan nga aglabasen. Awan met. Wenno saan, napankankay naka-Christ the King ket i-procession data Blessed Sacrament, sumurot dagiti papadi ket dikay met aglualo. Data met agkitkita ti papadi nga am-ammoyo, "Oy, didiay ni Apo Rufo nay ningimmisit. Ay, didiay ni kuan nay iselselfie-na." Dikay met aglualo, kasano ngarud nga maawatyo ti indulhensia plenaria, napankay met la nang-picture ti padi nga am-ammoyo. Madi a, isu ngarud nga rambakantayo. Tatta, gapu ta ramrambakantayo dagitoy, isu ti fiesta tatta ni Cristo Ari. Ari ti sangalubongan. Ari. No, ania ti image tayo ti ari? Ni Queen Elizabeth, katkatay, di met? Nga reyna. Ammoyo ti, diak ammo no mano ti, diak ammo, nalipatako no mano ti value-na diay koronana. Pure a balitok, namulaan ti mano nga diamonds, mano a ruby, dagiti agkakangina nga bato, perlas. Nakaad-adu ti naimula diay, no takawem diay, maysaka a kabaknangan. Daydiay ti koronana. No ni Queen Elizabeth, no mapan diay Canada, di kad na-conquer-na ti Canada nia, di dadduma nga parte ti Canada, han met ket nga amin. Agsardengda agtrabaho, apanda sabten. Kasla met kadakayo a, sabali met kaniayo ti parokia met, ta no umay ni gobernador, kunada ket, haanda met nga mapan padayawan, barbaring adda waras, baliktad. Ken no umay ti ari, ammoyo dagita ari, kasla koma umay bumisita ta prinsipe ti Saudi wenno ari ti kuan, umay dadtoy, makabulan nga sakbay nga umay, immayen ti intelligence-na, umayna paangotan ti aso no adda bomba dayta pagyananna, kitaenda amin di set-up-nan tapno maisalakanda dayta ari, ta failure kaniada no matay dayta nga ari. Dagiti Presidential Security Group, no ma-assassinate diay presidente, haan nga bali nga isuda matay, agbiag la ket diay leader. Kasdiay ti panangipagarup-tayo ti maysa nga umay nga ari. Dagiti dadduma, ay, siyempre, ari dayta, wenno prinsipe, wenno presidente, adda paradalus ti saka, adda pay mangraman diay kanenna. Ta isu a ti matay no adda poison-na. Sakbay nga diay ari. Tatta met ti kinaari daytoy a Cristo, opposite. Kakontrana. Ta apay, imbes nga nangina nga balitok diay korona, piman, siit, ginurnot daydiay igid. No datayo koma ditoy ayantayo, kandaruma, kunatayo, a. Pinatayekdan, inkabildan, pinak-ulandan, nagdaran. No kadatayo ket tartarigagayantayo nga takawen koma data nga korona, dagita ar-ari nga nagngingina, isu datayo, likliklikantayo, a ta sinno mangayat nga masiitan ngarud. Napadasanyo nasiitanen? Ni Awansa? Ho, napadasanyon? Kada di ayanmi. Ammoyo ti agas ti maipangikkat ti siit? Pusa, di makasiay? Ipailotmo kano kasta ne, ipailotmo ta ne. Wenno daytay suni, ammoyo ti suni, ti naiyanak nga immuna ti, diamo sakanan sa? Ilutem, kasdiay. Kadi pusa, apanmo ipakaramot. Kadi kaarrubami, apan ipakpakaramot, nasiitan kano di pusada. Pakaramot a pakaramot, madi met. Diay met saka na gayam ti nasiitan ti kawayan. Uray ka pakaramotka a pakaramot, baliktad a. Kay isuna siit ni Cristo, dagiti Presidential Security Group kunatayo, uray matayda, honor kaniada no maisalakanda diay ari, kasla diay pulis idiay, pulis ba diay, diay Abra idi, pinuruakanda granada ni, diay mo, congressman, wenno kua, pinatlebanna piman, insakripisiona. Kaniada honor, ngem baliktad. Ni Cristo nga Ari, isuna ti nangited ti biagna tapno maaddaan ti tao, ay, maaddaan ti biag dagiti tattaona. Baliktad. Dagiti ari no sumangpet, adda para ikkat ti sapatos, para dalus. Ay, kuno nabungsot ta saka ta ari ka, anusam, ano, isu naited nga trabaho kenka met. Ngem ni Cristo, isu nangbuggo ti saka dagiti adalanna. Kitaenyo ti baliktad ti serbina niya. Amin nga ari ti kayatda gubatenda ti lubong tapno lumawa ti pagarianda. Isuna, ni Cristo nga Ari, isuna ti nagubat, isuna nairurumen, ngem nagbalin nga ari ti sangalubongan. Isu no kitkitaentayo, no rambakantayo ti Cristo nga Ari, haan nga Cristo ti ballaygina, haan nga nangabak ti gubat. Haan man nangabak ti gubat, ngem ti ginubatna nga inabak, isu ti basol. Haan nga babaen ti armas. Haanna nga imbuyat, di met no daytoy mabuybuyatayo nia di ari, maibuyat ti adu nga dara tapno agballaygi, lumawa ti pagarianna nia. Isuna, di darana ti naibuyat tapno nagballaygi iti sangalubongan. Isu nga no kitkitaentayo daytoy Cristo nga Ari, baliktad. Imbes nga turay, kinapakumbaba. Imbes a ngipen iti ngipen, ari ti kappia. Imbes nga ti kunana ket imulatayo, kala koma, adda pay diay kultura nga ipatawidmo ti guram iti dayta a pagilian, ipatawidmo data nga guram kadakuada tapno gubgubatendanto latta ta abakenda, isuna haanna kayat, kappia. Isu nga no kitkitaentayo, baliktad daytoy nga ari. Kadatayo nga tattaona, kuna ti maikadua a maibasa, isuna ti pangulo, datayo ti bagi. Isuna ti ulo, datayo ti bagi. Therefore, no ni Cristo ti arim, sika ti bagina, diay galad ni Cristo, adda koma kenka. Dagiti aramid ni Cristo, isu koma ti adda kadatayo. No isu ti ari ti kinapakumbaba, wow, datayo koma met nga nabuniagan nga mangibagbaga nga taon a kinapakumbaba. No sika nabuniaganka, taonaka ni Cristo nga ari, Apo, inggit tangsit. Adda man daytoy tao nga inggit tangsit. Kunak. Isu ti kunak, pumusaykayto la nga nakakusilap. Padasenyo ti agkuskusilap, tapno pumusayka a nakakusilap. Isu nga adda maipunpon siguro nga tingig, ta natangsit ngarud. Kitaenyo ti, inkay kita, no, inkay makiminatayka, obserbaranyo no nakatingig, kunana, natangsit datoy, kunayo. Una sa nangangato di kidayna. Natangsit datoy, kunayonton. Karigatan metten adda ta tao nga natay nga nakaguyab. Ta bangkaymo. No datayo ti ari ti pakumbaba, no ni Cristo ket ari ti kinapakumbaba, di pakumbaba. Aginggana idiay nakalansa iti krus, ania ti kunana? "Ama, pakawanem ida, ta dida ammo ti ar-aramiden." Mamakawanka, a. No isu ti arim, di pakawanem. Datayo gamin nga tattao, adda limit ti pakawantayo. Isuna awan, daydiay ti nagdumaan ti tao. Datayo ket, ay, linukonaka naminsan. Bilbilanganka. Maysa. Ulit, dua. Dua ket kaguduan, eh. Dua ket 75, maysa laengen talaga nga, daydiay tayo ngamin, ta uray siak met nga padi met. Adda latta met, ta tao tayo met ngamin. Adda dagiti mayat nga agpatulong, "Apo, tulongannak man." Siyempre, itedmo met, ah. "Apo, tulongannak man." Nangruna ta adda GCash ka, "Apo, magpapatulong sana ako." "O, taga saan ka?" "Taga dito." "Dakami," kunaka, "no tumulong kami, no makitami, i-refer mi ti doktor, no saan kuyogenmi, wenno saan a ket no makitami, a." Ngem no data laeng met daytay kua, kastoy ngamin no kunam, adda met diay duadua diay panunotmo nga daytay, scammer datoy. Baka taga, gapu ta Gabor ti sponsor, baka taga Gabor, kunaka tay. Haan met. So, dati sponsor, awan met mapabasolko a sabali, ha. Haan, ngem patulong sana ako. Nagmayat. Ngem no napadasem gamin daytay ngay nalukoka, kasdiay gamin ti tao, adda limitna ngay diay. Adda saltekna ngay diay. Tinulongam ket gundawayannaka. Kasdiay tay nga tao, but ni Apo Jesus, haan. Aginggana idiay sakaanan ti krus, ania ti kunana, "Pakawanem ida, ta dida ammo ti ar-aramidenda." Maikadua a puntos, ti nakasarak ken ni Cristo agbalbaliw. Kitaenyo dagiti dua a mannanakaw, nia? Diay maysa kunana, "Hey, Cristo, no arika, bumabaka, ta isalakannakami met. Isalakanmo ta bagimon, gubatem idan." Pinagang-angawanda. Ngem diay maysa a mannanakaw, idiay nakabitin iti krus, haan nga naladaw ti transformation, haan nga naladaw ti repentance, haan nga naladaw ti panagbabawi kenkuana. Dinillawna diay kaduana, "Apay awan la butengmo ti Diosen? Madusata a ta managbasolta, aramidta daytoy, ngem daytoy nga Cristo awan aramidna." Sana imbaga ken Jesus, "Laglagipennak, Jesus, inton umayka kas ari." Dandani pumusayen, kabayatan ti kua daydiayen. Dandani madusan. Ngem, ania ti kuna ni Jesus kenkuana? Nagun-odna ti naudi nga balligi, ania daydiay? "Manipud ita nga aldaw, nia? Ibagak kenka ita nga aldaw," kunana gayam, "makipagyankanto kaniak idiay paraiso." Isu nga ibagbagana ditoy nga ti panagbabawi, adda latta lugar ti panagbabawi. Adda met gayyemko nga kunkunana, "Diak makimismisan, Father, apay a, idolko diay nakalansa ti krus nga mannanakaw, apay a, inton maudi nga gundawayen, a saakto agbabawi." Into kano no maudi a gundawayen sa agbabawi ken naisalakan kano pay? Kunak met, sigurado ngarud nga addanto mangilansa kenka iti krus, ket siakto a. Kayatmo nga ilansakanto ti krus, saka agbabawi, kunkunak nga luklukkon ta agang-angaw ngarud. Wen, adda lugar latta ti mensahena ni Cristo nga Ari, uray nakalansan iti krus. Adda latta gundaway, dayta ti hope, namnama ti panagbabawi. Adda latta panagbalbaliw. Adda latta panagbalbaliw ti tao, haan nga mabalin nga nakapermanente. Isu nga no sika ket nagbaliwkan, ket diay partnermo, asawam man, lakaymo wenno baketmo, ikkam ti lugarna nga agbabawi. Diay kaarrubam nga ibagam nga managbasol, ikkam latta ti gundawayna nga agbabawi. Adda latta panagbaliw. Kitaenyo daytoy mannanakaw, ti kamaudianan, nagbaliw diay desisionna, agtatakaw, agingganan nga makikadua kaniana iti paraiso. Diay maysa a haan nakayat. Ngem daytoy, gapu ta kinayatna ti agbabawi, napatgan diay kayatna. Isu nga no masarakam ni Cristo, umuna, adda a panagbalbaliw. Diay pusom a agbaliw. Dakayo met ket haan sa met nga diay puso ti agbaliw. Data met kolor ti buokmo ti agbaliw-baliw. Dandani panagbubunos, kitaenyo. Nakabutbuteng ti panagbubunos, apay a, bumaknang dagiti parlor a unnatto amin nga buoken. Addanto dagiti kuanto, adda umay makimisa, di pay malasinen, apay a, ne, nagbalbaliw, nagpudaw pay ketdin. After 2 weeks, nagsubli, diay ammo pay. Napan nagpa-bleach. Inya dagiti, apanyo kunkuna nga daytay. Sabalin sa met diay agbalbaliw, ngem ti ibagbagana ditoy diay transformation, diay bagi, diay puso nga agbaliw. Ken no sika ta nasarakam ni Cristo ti panagbalbaliw, well and good. Congratulations. No immun-unaka naka-realize diay panagbalbaliw, nasayaat. Ania met ti misionmo? Ikkam ti lugar ti panagbalbaliw dagiti tattao. Ikkam ti lugar ti panagbabawi dagiti kakabsatmo. Or tulongam ida nga agbalbaliw. Babaen ta aramidmo, babaen ta kinasingpetmo, babaen ta nasayaat nga panagbiagmo, tulongam ida nga agbalbaliw. No sika ti immuna nga Nagbalbaliw. Ngem maymaysa latta ti ramutna datoy, no? Isubno, dagup-dagupen tay amin. Narigat ti panagbabawi, narigat ti napakumbaba nga agserbi, narigat ti mangibukbok ti biagna para iti pamilia, para iti sabali, para ti pagimbagan dagiti agkasapulan, narigat ti pudpudno nga mamakawan. Ania ti ramutna amin daytoy? No awan ni Cristo dita pusom, no adayoka ken Cristo, uray kunam nga isu ti ulo, datayo ti bagina. Therefore, ni Cristo ti nga ari ti ulo, anaknaka ni Cristo nga ari, baginaka, isu koma galadmo. Ngem uray ibagatayo nga kasta, no saan nga nauneg diay relasionmo kenkuana, no haan nga nairamut kenka dayta, narigattayo nga aramiden ti misionna. Isu nga ti tulbekna amin ti panagbabawi, panagserbi, panangpakawan, panagayat iti kabsat, uray adda pagkuranganna, maymaysa met laeng. Ania daydiay? No kasano kauneg daydiay relasion ken ni Cristo nga Ari. No kurang daydiay relasionmo ken Cristo nga Ari, haanmo pay la ammo nga ayaten ni kabsatmo. Managimbubukod pay la, adda pay la nabati nga kinamanagimbubukod ta puso. No haan nga nauneg diay relasionmo ken Cristo nga Ari, adda pay la haanmo napakawan, adda pay la kuminkinnit, agura. Adda pay la bassit, iyun-unegmo diay relasionmo. No kurang diay relasionmo ken Cristo nga Ari, adda pay la nabatbati nga pride. Nga ibagam nga nasigsiglatka, nangangatoka, nangangato ti nagadalam, dakdakkel ti kukuam, dakdakkel ti sanikuam. Anianto ngarud dagita amin, awandanto. No kurang diay relasionmo ken Cristo nga Ari, haanmo nga maanusan ti panagbalbaliw. Kayatmo sika laeng ti pudno, kayatmo sika laeng ti masurot, kayatmo sika laeng ti mapabpaboran, awan ti dadduma. Adayo pay a data ni Cristo. Never nga napan kenkuana. Adda maysa nga idolko nga obispo, nga kunana, "Apo, iyaramidanka ti napinpintas nga pagyanam." Kunami, "Diay pagyanannak, haanen kababain," kunana pay. Kaobispo pay, nagobispo pay. Gapu diay kinapakumbabana, gapu diay kinamanagkararag ken gapu diay simplicity, sige na simple ti panagbiagna. He has the power koma met nga mangibaga, ngem haan nga agtagari, apay a nauneg. Nauneg diay relasionna ken Cristo. Ket daytoy a ti awisna tatta, kakabsat, ni Cristo nga Ari, kunatayo, agbiag. Pagbiaganna. Idiay pakarambakan ti Cristo Rey? Haan. Viva Cristo Rey, kunatayo, pagbiaganna kadagiti banderitas dita kalkalsada? Haan. Agbiag ni Cristo nga Ari, kunatayo, kapigsa ti kankanta kada ragragsak, ti pagbiagan, haan, sadino, dita pusom. Ta panunotmo, idiay pamiliam. No agari ti kinapakumbabaan, agari ti ayaten, agari ti pammakawanen, agbibiag ni Criston. Uray ket nagpipintas nga selebrasion. Medyo uneg ti pagtaengan. Zero. Uray ket nagpipintas nga dekorasion. No dita pusom, ti agar-ari ket tangsit, gura, sakit ti nakem. Awan ti serbina, isu nga no kunatayo, iwagaywaytayo, la, imarkayonto, Viva Cristo Rey, agbiag ni Cristo nga Ari, sadino pagbiaganna, haan nga external dita. Ipaduyakyaktayo ti pammati. Mamatiak iti maymaysa a Dios, Ama a mannakabalin amin, a namarsua iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymaysa nga Apo a ni Jesu-Cristo, bugbugtong nga Anak ti Dios, nagtaud iti Ama ti sakbay ti amin a tiempo, Dios a nagtaud iti Dios, silaw a nagtaud iti silaw, napaypayso a Dios a nagtaud iti napaypayso a Dios, nayanak saan a naparsua, Dios a kas met laeng iti Ama, ket gapu kenkuana naaramid dagiti amin nga adda. Gapu kadatayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakantayo, immulog a naggapu sadi langit, ket nangala iti bagina iti tian ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kasta met a nailansa iti krus gapu kadatayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti Nasantoan a Surat. Immulit sadi langit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umayto manen a sidadayag tapno ukomenna dagiti sibibiag ken dagiti natay, ket ti pagarianna dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag. Isu agtaud iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen a maitimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met ti iglesia a maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyakyakko ti maymaysa a buniag a pakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw ken ni Apo Jesus, naragpatna ti pagarianna babaen ti darana iti krus. Nupay narigat, nagrigat ket natay, nagtalinaed latta ti Cristo nga Ari. Iti sipupudno a puso, sipapakumbabatayo nga umararaw iti bendisionna ket kunatayo, "Laglagipennakami, O Cristo nga Ari." Laglagipennakami, O Cristo nga Ari. Agpaay iti simbaan a naisaknap ti sangalubongan. Sibubukel koma a makikaysa ken Cristo nga Ari dagiti kamengna tapno surotenda ti krus ni Cristo sadinoman ti pagturongan ken pagtungpalanna. Cristo nga Ari, awagandaka. Laglagipennakami, O Cristo nga Ari. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadatayo iti gobierno ken dagiti katulonganda. Maseknanda koma iti pagsayaatan iti amin babaen ti pannakaigakat dagiti linteg nga agserbi iti pada-pada, napudno a kinalinteg, ken kappia iti sapasap. Cristo nga Ari, awagandaka. Laglagipennakami, O Cristo nga Ari. Agpaay kadagiti awanan sanikua, saan a mararaem, saan a nasayaat ti pannakatamingna, ken awanan gaway. Pagbalinenda koma iti kinasanggasatda a panangisukoda iti aminda iti nadiosan a pannaripato ken kinasirib. Cristo nga Ari, awagandaka. Laglagipennakami, O Cristo nga Ari. Agpaay kadatayo amin, ikagumaantayo koma iti mangsaksi iti ebanghelio ken sipapasnek a mangirakurak ti kinalinteg ken ayat, kas iti inaramid ni Cristo. Cristo nga Ari, awagandaka. Laglagipennakami, O Cristo nga Ari. Agpaay kadagiti natayen a kakabsattayo. Makiranudda koman iti panagungar ni Apo Jesus a Cristo, kas napudno a pasurot iti nadiosan a nakem. O Cristo nga Ari, awagandaka. Laglagipennakami, O Cristo nga Ari. Intay met ikararagan dagiti bukodtayo a panggep. Dagiti panggep ti pamiliatayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsattayo a dimmawat ti tulongtayo a maikarkararag kadakuada. Inayontayo nga ikararagan ti successful board exam ni Angelica Marie Valle, kasta met ti bar exam ni Jodimar Valdez, ti BSC Philippines, MJ King Enterprise, GM Services, Wylen Enterprises Incorporated. Kumararagtayo. Laglagipennakami, O Cristo nga Ari. Apo Jesus, Anak ti agnanayon nga Ama, pinaraburam a pinatalgedan ti pannakaisalakan ti mannanakaw. Dimo kad kitaen dagiti paglabsinganmi, ngem iti sibababawi a pusomi, patgam dagitoy a dawatmi iti nagan ni Cristo nga Arimi. Amen. Impaaymo kadakam, Apo, ti nadiosan nga ayatmo. Biagmo ti nanubot kadakami, daram bagimi ta idatonmi. Sapay koma ta maikari dagitoy a sagutmi. Nagtaudto ngem puspusomi, toy ayat kenka isagutmi. Impaaymo kadakam, Apo, ti nadiosan nga ayatmo. Biagmo ti nanubot kadakami, daram bagimi ta idatonmi. Naglakkamkam amin ti ragsak, yaman inkam ihebkas. Sagutmi ti napay ken arak, nanumo ngem napnoan ti ayat. Impaaymo kadakam, Apo, ti nadiosan nga ayatmo. Biagmo ti nanubot kadakami, daram bagimi ta idatonmi. Baro a biag tinkam inawat, ragsakmi di agresa. Sagutmo, Apo, napnoan ayat, mangted met bangngar toy kararua. Impaaymo kadakam, Apo, ti nadiosan nga ayatmo. Biagmo ti nanubot kadakami, daram bagimi ta idatonmi. Sapay koma ta maikari dagitoy a sagutmi. Nagtaudto ngem puspusomi, toy ayat kenka isagutmi. Impaaymo kadakam, Apo, ti nadiosan nga ayatmo. Biagmo ti nanubot kadakami, daram bagimi ta idatonmi. Naglakkamkam amin ti ragsak, yaman inkam ihebkas. Sagutmi ti napay ken arak, nanumo ngem napnoan ti ayat. Impaaymo kadakam, Apo, ti nadiosan nga ayatmo. Biagmo ti nanubot kadakami, daram bagimi ta idatonmi. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagitoy a datontayo, makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Pawatenna koma dagitoy daton kadagitayo, ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloriaan ti naganna. Ken kasta met a pagimbagantayo. Ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesia. Idatonmi kenka, Apo, ti sakripisio a mamagkappia kadakami. Ipaaymo kadi ta ni Cristo nga Anakmo, itedna ti panagkaykaysa ken kappia iti sangalubongan gapu ken Cristo nga Apomi. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Adda sitag-ay iti Apo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Maikari ket rumbeng. Pudno unay a maikari ket rumbeng, annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso, agyamankam kenka, Apo, nasantoan nga Ama, mannakabalin ket agnanayon a Dios, Gapu ta sika, linanaam ti lana ti ragsak ni Apomi Jesu-Cristo a bugbugtong nga Anakmo, tapno isu ti agnanayon a padi ken ari iti sangalubongan. Iti kasta, babaen ti panangisakripisiona ti altar, ti krus ti bagina, kas awanto la una a daton ti kappia, itungpalna dagiti misterio ti pannakaisalakan ti tao, ket inton mapasukona dagiti amin a parsua iti sidong ti turayna, yawatnanto ta nadiosan a dayagmo ti agnanayon a pagarian ti pudno ken biag, pagarian ti kinasanto ken grasia, pagarian ti kinalinteg, ayat ken kappia. A nansata, makidanggayakami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasiones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayawmo, ket kunami a di agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin a parsua. Ti langit ken daga napnoda iti pakaidaydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatoan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatoan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatoan. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ti paaymo ta Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay a yawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka, pinispisina sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik isu a maiyawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag, isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Tunggal iti daytoy a tinapay mangankami, ken iti daytoy a kalis uminumkami, iparangarangmi iti ipapataymo, O Apo, a yaaymo. Iti ngarud, panangilagipmi ti ipapatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad, Apo, ti Iglesia a manaisaknap iti sangalubongan, ket parairayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papami, ni Marlo nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayen a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan-rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranudkamto ken ni Inggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Intay umararaw iti Ama, ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami, sadi langit, madaydayaw ti naganmo. Dumtengto man ti pagariam, matungpalto man ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itedka kadakam ti aldaw ditoy, ti kanenmi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basbasolmi, kas met koma iti pammakawanmi kadagiti met nakabasol kadakami. Dinaka met baybay-an nga umannugot ti sulisog ket isalakannaka iti dakes. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagdaksanmi. Itdem kada siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami, kabayatan ti panangur-uraymi iti kinagasat a namnamaenmi, ken iti yaay ni Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. Ta agnanayon a dinto agsarda. O Apomi Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo, kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo. Saan kadagiti basbasolmi ti mingmingam, no di ket ti pammati ti Iglesiam. Ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kada siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana." Amen. Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Kasta koma met. Ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo. Kappia kadakay amin, kappia. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti sangalubongan, mangngaasika, mangngaasika kadakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti sangalubongan, mangngaasika, mangngaasika kadakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti sangalubongan, itdem kadakam ti kappia, itdem ti kappia. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa laeng a saom, mapaimbagton toy kararuak. Mangisalakan, Cristo Dios, amin ti langit dayawendaka. Ibunanna dakdakkel nga ayatmo ti dagup amin a pinarsua. Cristo nga Ari, siksika. Ti pagtamdaanmi ditoy daga. Aridaka nga agnanayon. No iti lubong ken derrep, kayatnakam nga isina kenka, ita aywanmo, in Awankam italek, toy sinubbotmo a kararua. Cristo nga Ari, siksika ti pagtangdanmi ditoy daga. Ari, daka nga agnana. Ayo. Mangisalakan Cristo Dios, amin ti langit dayawendaka. Ibunan nagdakdakkel nga ayatmo ti dagup amin a pinarsua. Cristo nga Ari, siksika ti pagtangdanmi ditoy daga. Ari, daka nga agnana. Ayo. Ay nagpintasen ti panagbiagtayo, napno a nadu a kinagasat ti sakramento, nakaskasdaaw, isagut ni Jesus, Salvatayo. Ay nagsam-iten panagkakadua, agtaud ti panagkaykaysa, mayay-ayab ti pannakidaya, maymaysa a taraon, pagsasanguan. Dayawen ni Jesus ti sakramento, dayawen amin a tattao, dayawen tay a Pilipino ti panagkaykaysa, ipategtayo. Kumararagtayo. Apo, nataraonankami iti tinapay a mangted ti agnanayon a biag. Ipaaymo kadi ta dakami nga agragsak ti panangtungpalmi kadagiti bilin ni Cristo nga Ari, mairanudkamto kenkuana iti biag nga agnanayon. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti misa intono malem idiay nagbukel, Apo, 2:30, napinpintas no dagitay gimgimong, mangkitakayo ti bukodyo nga luganen, agtutulagkayon tapno nasaysayod ti ipapan ken panagawid, Apo. Ti Apo adda koma kadakayo. Agdumogtayo ta awatentayo ti nadaeg a pamendision. Bendisionannakayo koma ti Dios ket aywanannakayo. Amen. Pagraniagen koma ti Dios ti langana kadakayo ket kaasiannakayo. Amen. Iparang koma ti Dios ti rupana kadakayo ket itedna kadakayo ti kapiana. Ti pamendision ti Mannakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati koma nga agnanayon kadakayo ken iti pamiliayo. Agyamanak. Nalpasen ti nasantoan a misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo. Taenyo anian a kinaragsak, no agkaykaysa tay nga agkakabsat. Iti sidong ti Dios Ama ken Dios Anak a mangibando iti sapasap.